Ami ta Gerrit Schotte. Laga nos tur ta di akuerdo ku un kos, nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi di nueb'or pa dies'or, tur djaweps di och'or pa nueb'or i tur djasabra di och'or pa nueb'or di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel. Oyente bonochi, bon bini den un mihó Kòrsou ta posibel. Awe bo sirbidó Monique Koeyers Ferida, parlamentario pa pais Kòrsou di e partido MFK, T'ei presente pa asina informá bo di akontesimentunan di último dia aki na Kòrsou, pero tambe loke ta pasa polítikamente riba e pais aki. Un biaha mas nos ta kontentu ku nos tin oportunidat i nos sa ku abo ku ta skuchando nos, sea bo ke informá un otro pa skucha nos òf bo ke manda bo reakshon, nos ta manda bo tambe tur e posibilidatnan. Si bo ke manda nos un sms, sinku diesocho, bintikuater, sinkuenti'ocho. Sinku diesocho, bintikuater, sinkuenti'ocho ta e number di sms pa bo manda nos. Òf bo por manda nos tambe un BBM pin di MFK. Mi ta bisa e number tambe di e pin aki ku ta bintiseis sinku FB Diesshete B. Laat mi ta ripitié, bintiseis, sinku, F di Federico, B di Bernard, diesshete, B di Bernard. Nos mail adrès, info at mfk punto an. Anto pa bo sigui nos, bo por sigui nos live awor aki via kanal di MFK, ustream punto tv slash channel slash schottegerrit òf e Twitter account at gerritschotte. Facebook GS, facebook punto com slash schottegerrit of tambe Facebook MFK, facebook punto com slash Movimento Futuro Kòrsou, Instagram tambe at Gerrit Schotte. Anto mañan, mañan mèrdia, bo ta mira tambe e programa aki pasobra nos ta subiele via di YouTube of via di Soundcloud, www punto youtube punto com, anto bo ta tik Gerrit Schotte i bo ta haña e ripitishon. Esaki ta mañan despues di mèrdia, den ora òf den oranan di mèrdia, bo ta mira tambe e ripitishon di e programa aki. Anto by the way, awe mi ta start kòrdando bo ku djasabra awor nos tin un selebrashon kuater aña di Movemento Futuro Kòrsou. Kuater aña pasá, na 2010, e kos a kuminsá kushiná pa bini un movemento polítiko nobo. Den mei el a haña nòmber, el a haña forma, anto den yüni a presentá esnan ku lo ta e kandidatonan pa riba e lista di Movemento Futuro Kòrsou pa partisipá na elekshon di aña 2010 den luna di ougùstùs. Asina tempu a pasa bai. Bo mes ta kòrda, na 2010 sakando sinku asiento nos ta drenta promé den Konseho Insular, promé ku a pasa pa bira Pais Kòrsou i despues na sèptèmber nos a bira Pais di Kòrsou, nos a bira Pais Kòrsou i na e momentu ei nos a drenta Gobernashon di Kòrsou, nos a drenta Parlamentu di Kòrsou. Te ku awor aki nos ta pará fuerte na sinku asiento, fuerte fuerte sólido den Parlamento di Kòrsou i mi ta bisa bo, mi ta sigurá bo si mañan tin elekshon, ha ha, ta p'esei mes nan ta nèrvioso, pasobra nan tur sa ku e movementu aki, Movemento Futuro Kòrsou, a sigui traha riba bienestar pa Kòrsou, manera nos nòmber di programa ta bisa, Un mihó Kòrsou ta posibel, presentando awor tambe reforma. Djis grato mi ta bai laga bo skucha e spot, pero for di komienso aki mi ta bisa bo ku dja sabra awor for di nuebor di mainta te unor di merdia aki na Lindberghweg na nos sede. Bo ta bini for di mainta. Bo ta desayuná, dal bo chukulati, kome bo lèter, mas mèrdia tin bo sòpi, ke mende un ambiente total. Nos ta warda pueblo di Kòrsou pa bin selebrá ku nos kuater aña di un partido sólido, Movementu Futuro Kòrsou. Awe den Un Mihó Kòrsou Ta Posibel nos a skohe tres tema pa nos papia di dje. Nos di papia di e reunionnan di e siman aki den Parlamento. Nos tin ku bisa bo ku ayera ta tin reunion, awe ta tin, ya, mi ke bisa reunion, pero ta parse tin ora ku e hendenan den Parlamento, koleganan parlamentario ta hasiendo di Parlamento un sirko en bes di tuma na serio nan trabou di Parlamento. Mi ta bay splika bo esei un djis. Mañan tambe tin reunion, djaweps tin reunion, djabièrnè tin reunion. Bo ta mira un siman kargá ku reunion, e siman aki ta siman di reunion. Masha dia nos no a haña ku den siman di reunion tin reunion di djaluna pa djabièrnè riba hopi protesta di Movemento Futuro Kòrsou, e frakshon di Movemento Futuro Kòrsou den Parlamento, mandando karta kada bes halando atenshon di presidente di Parlamento. Por fin nos ta hañando e reunionnan, sigur reunionnan públiko ku ta hopi importante. Ayera nos a tin un reunion di Komishon Sentral, anto awe un desepshon hopi grandi dje sigui mi ta bai mas den detaye riba dje kon e desenlase tabata pa ku un reunion públiko awe kaminda e minister di SOAW a keda invitá, señora Jean-Marie Francisca. Mañan tambe nos tin mas reunion, laga mi bai den e sekuensia di nos reunionnan. Djaluna, ayera, nos a tin reunion ku a keda suspendé for di lunanan di yanüari, kaminda mester a papia riba e situashon di Aqualectra. Ayera esei a tuma lugá i atrobe por a mira kon tin hende huntu ku tabata forma parti di gabinete Schotte, ku ta tin komisarionan tambe pone, mi ta papia aki di Partido Pueblo Soberano, ku tabata huntu ku MFK i Partido man den gobernashon, ayera a hasi komo si fuera ku nan no tabata eksistí di 2010 pa 2012 ku gabinete Schotte. Un ridicules di marca mayor ora bo tende nan papia manera cos cu ta Gabinete Schotte nan no a tuma parti di dje kier a tira falta riba tur e problemanan di Aqualectra cu nos no ta bay in detayes pasobra mi ta kere si bo ta sigui nos programanan Un Mihó Kòrsou Ta Posibel nos lider Gerrit Schotte a bin ta splica detayadamente con descuida Aqualectra tabata ora ku a tum'é na aña 2010 e plannan ku a traha. Bo sa ki di pone bo hari, oyente? Ora ku nos lider a presentá ku e plan pa bini ku e panelnan solar. Bo ta kòrda e kos ei? Ku a firma un MOU den Forti pa kuminsá ku Aqualectra ku e panelnan solar i despues tambe a renobá tur e molinanan di bientu etc. Tabata masha hopi hende ku tabata kontra, inkluso algun di nan den e gabinete di e tempu ei, MFK, Pueblo Soberano i tambe man. Anto ayera nan boka tabata yen di panel solar. Anto segun mi nan no sa mes di ki nan ta papia, pero ayera Di ripiente nan tur tabata na fabor pa Aqualectra kuminsá ku panel solar etc. Etc. Ke men kaminda MFK e kos ei laga nos bisa tabata gepaseerd station paso nos a bisa ku nos mester kuminsá pensa den e tipo di energia ei i no loke a keda introdusí manera ku MFK a sali for di gobernashon a bini bek ku e agrekonan ku ta kostando nos hopi pero hopi dineral, ora ki tin agreko tambe manera nos por a tende ayera ku no ta funshoná pero mester paga e hür pa nan, no por manda nan bek pasobra ta mará na un kontrato di tantu tempu ke men adre agreko pará e kònteinernan ku ta tra riba un fuel basta kostoso pará sin ta hasi su trabou p'esei dianan ke atrobe yen di bario kada bes ta pèrdè koriente paso Aqualectra no por duna e kapasidat ku e tin. Anto si for di 2010 nos a kana ku e plannan di e e loke nos ta bisa. pa bini ku energia solar, energia di bientu, etc. Etc. E plannan inovativo ku e tempu ei nan por a komprondé, nos ta komprondé tambe, si bo no ta na e nivel ku Movementu Futuro Kòrsou tabata papia, pasobra e nòmber mes ta bisa, nos ta mira pa futuro. Shonnan, Movementu Futuro Kòrsou no tabata goberná pa awe pa mañan, estilo di toko, loke drenta awe ta sali mañan. No, tabata tin un mira pa futuro. Anto ta p'esei a bini ku e plannan di energia alternativo, energia di bientu, solo, loke nos tin aki fuerte na Kòrsou pa hasi uso di dje i asina baha tambe e gastunan di produkshon di tantu awa i koriente ku lo a trese un alivio pa bo. Awor tur kos ta redundá riba e sinku sèn, kaminda e sinku sèn tambe a sali afó ku ta tin konsehonan di tantu gerensia e tempu ei BTP tambe ku a duna ok pa e sinku sèn, loke nos no ta bai diskutí awe, awor bo ta mira ku tur esnan ku no por a komprondé e tempu ei e materia loke ta energia solar, energia di bientu etc. Awe ta grita na bos haltu den parlamentu ku ta esei mester bini ku agrekonan kiko agrekonan tal ta ken a bisa Manda Agreco bek. Ken a tuma e desishon pa manda Agreco bek? E gabinete di Schotte, nos lider Gerrit Schotte ku su vishon mas ayá, hopi mas leu. Ya, hopi tin ku komprondé, ora hende no ta na e nivel ei, nan no por pensa na e nivel ei, ta ora e kos ta gepaseer stashon na diferente pais rònt mundu, anto e reunion ta bin kai aden poko poko. Esei tabata e reunion di ayera. Anto manera m'a bisa bo, e reunion di awe, mi n sa ki mi tin ku bisa. Mi no sa kiko mi tin ku bisa. Ta kada bes ku señora Francisca bini den parlamento, ta manera nos ta arma un sirko. E ta bira un marioneta di su partido, Pueblo Soberano, anto awe claramente bo por a mira con a salba e señora aki un biaha mas. Reunion a cuminsa, a papia dos miembro di Movemento Futuro Kòrsou, señora Jacinta Constancia a papia, a papia tambe señor Amerigo Thodey, A papia tambe señora Zita Jesus Leyitu. Mi no ta corda e lista pero no mas cu cuater cinco hende a papia. A papia señor Humphrey Davelaar y tur cu e mira pa duna señora Francisca un man. Pasobra nos por mira masha hopi spot mes na television cu ta bay organisá tal workshop, ta bay organisá tal konferensia, a lanta un bureau kaminda bo ta inskribí bo mes pa si bo tin mester di trabou, anto kaminda e minister mes di ekonomia ku tin ku krea kuponan di trabou no ta hasiendo nèt nèt nada, by the way e ta na Kòrsou ta un pregunta ku nos tin ku hasi. Minister Stanley tin na Kòrsou pasobra Bo ta mira hoy cos di di mi colega Pek Pisas tambe pega so señor Pek Pisas ki dia no por a corda ni e minister su nomber di tey ke no tey nunca den sa bin parlamento señor Pisas a keda puntre puntra busca su nomber busca su nomber te e mes a dicidi fluister su nomber despues di basta rato el a bisa purba di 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 fluister su nomber pa señor Pisas Corda cu tete minister sintá einan. Bon, ki a pasa cu miembro di Parlamento di Pueblo Soberano, señor Wilsu ta lanta y ta bisa e frase aki mirando cu ta tin algun pregunta of ta tin pregunta caba pa señora minister, e ta laga su disertacion te aki. I naturalmente si niun hende no a inskribí tras di dje, e promé tanda di pregunta ta dal sera. Kaminda ta tin klaramente, entre otro, kolega parlamentario anto ku ta sostené e gobièrnu, ku mi tin sigur ku lo a sostené e minister, ku ta señora. Marilyn Moses kier a hiba un disertashon, señor Wilsu ta skapa e minister i ta sera e reunion kaminda trese hopi iritashon serka señora Marilyn Moses di Partido Pais. Awor nos a bisa e señora skibi, pasobra nos tabata sa delantá ku nan ta bai dal e reunion sera. Ku tur rèspèt pa e minister, ta kada bes ku e minister bini parlamento ta dura un eternidat pa e kontestá preguntanan ku tin di keda kontestá di e promé tanda i despues pa nos bai e di dos tanda. Awèl, mas grei tabata ainda ora ku a puntra e minister kuantu tempu e tin mester i e ta pidi kuater siman pa e kontestá pregunta di un sinku parlamentario ku a hiba nan disertashon awe. Hòmber, nan tin un kos ta bisa, bèrgwensa. Pasobra ora parlamento yama reunion, anto pidi pa e minister teita pa pueblo, abo pueblo via di nos bo haña kontesta riba e mil i un preguntanan ku tin. Kon ta pará ku e job center? Hendenan ta inscribiendo tur dia nos ta tende hendenan ku ta yora ku a inscribí pero no ta tende nada. Nos ta bisa nan kon bo por tende algu si e minister di ekonomia nunka no tei, no ta kreando kuponan di trabou, pa kolmo e ta brasa brasa ku seradó di tur kompania. Den un par di tempu so bo por a mira ka sera hotel, a sera aerolinia, a sera supermerkado, restorant ta sera, ta yen negoshi tin ta sera shonnan. Tur kos ta ketu. Ki dia m'a sinta wak e pelikula Frozen ku mi yu muhé, ta un pelikula pa mucha, e yama Frozen. E ta den e tempu kaminda nan ta bisa e tempu di ijs. Anto mi ke sa e gobièrnu aki ta den e tempu di frozen. Kere mi, nan ta di vries. No ta sosodiendo nèt nèt nada. Un gobièrnu di vries. Bon, ta sosodé kos así, no? Ta saka periodista for di reunion. Conseho di Minister ta grita tur ora pero no den Parlamento, no pa pueblo, no ta bini cu niun iniciativa. Asina ta e preguntanan cu a bay pa señora Minister Francisca, nos tin cu warda aki un luna pa nos haña e contestanan di e par di preguntanan cu a wordo haci, anto bo por a mira claramente For di left field, kolega parlamentario ta lanta kore bai para tras di nos lomba, dun'é seña ku dede pa mustr'é kuantu siman. Ni esei e señora minister no por a disidí ku e ta pidi dos siman, tres siman, no. Ta mustr'é, bo sa style di seña di di beisbòl, ta mustr'é tres, tres, tres tras di nos lomba, pero nos ta kapta tur e kos ei, no. Ora ya, ora abo pone un minister, Ta bo tin cu manda riba dje berdad y señor Cordoba a mustra awe claramente con el a goza cu su colega señor Wilson ta termina e prome rondo abruptamente asina aki caminda ta teniendo di coalicion cu kier riba palabra cu kier a sostene minister dune forsa. Mi tin cu bisa tambe cu tur hende ca papia we ta pa duna sosten n'e ministerio, pa lanta, pa wake up e ministerio y e minister. Anto ora cu e cos a cay cu minister tin cu bisa ke ta contesta mesora, mira aki a sali Empire, ta conta mi cu ta Empire ta esun ta duna e señanan? E coach, coach a sali mira aki, sali fe primera ba dugout, sali esnan aki core bin para trai den left field, mustra den right field aya, ta kiko e tin cu haci. Hau, tristu, tristu, tristu. Un esena awe ku ta pone bo pensa ku Frozen no ta un pelikula so, pero nos ta bibande tambe den sala di parlamento. Chona esaki ta e reunionnan di awe. Òf e reunion ku ta tin awe, mañana nos tin un presentashon di diferente ministerio ku ta bai papia di un rapòrt di UNICEF ku UNICEF a traha riba e situashon aktual i sigur di parti di muchanan aki na Kòrsou. Despues nos ta haña djaweps un reunion masha importante mes ku ta bai papia entre otro di lei di sanshon i tambe nos vishon pa loke ta e reunionnan di IPCO, ki dikon sierto kosnan, topikonan a no a keda tratá den e reunionnan di IPCO i mas awo, mas grandi ainda ora ku tur e nos ta tin e reunionnan di Reino kaminda bo ta tin tur e staatshoofdennan, manera nan ta bisa e minister presidentnan tabata huntu den un reunion kaminda ku nos no a papia mes di nos Banko Sentral, awor aki tur hende ta komprondé. I djabièrnè nos tin e tan sperá reunion di enseñansa pa nos mantende trobe ta kua kuenta di ada nan ta bai konta nos, pasobra nos sa ku kosnan ta kompletamente robes, anto ku nada no ta sosediendo. Pero ban pa un break, skucha bon kiko nos tin pa konta bo den nos break ku nos ta bai tin awor aki. I djis nos ta bek pa nos bai papia di lei di sanshon i mas akurato situashon den enseñansa. Aha, oyente nos ta bek den un mihó Kòrsou ta posibel. Kòrda ku dja sa prawor. Nos ta warda bo aki na Lindbergweg na nos sede bin selebrá kuater aña di Movemento Futuro Kòrsou. Bo mes por a tende Kon tur kos a kuminsá, kuantu kos a hasi. Anto na 2013 a lansa Reforma! Pasobra un mihó Kòrsou ta posibel. Manera nos a bisa bo, nos ta bay trata lei di sanshon. Kiko ta lei di sanshon? Ultimamente e palabra ei lei di sanshon tabata hopi den publisidat, mirando ku paisnan grandi manera Merka, Union Oropeo, Kaminda Hulanda tambe ta parti di dje, Union Oropeo etc. Ta tuma sanshon kontra di otro paisnan ora ku nan falta ku reglanan ku nos tin, nos bisa reglanan ku bo ta bisa ta traha pa tur pais tene nan mes na dje. Por ehèmpel tabata tin sanshon, otro palabra pa sanshon ku mi hopi biaha hende ta komprende mas fásil, bo ta tuma un medida kontra di un pais. Hopi tempu pasá Merka a tuma sanshon kontra di Cuba. Bo ta kòrda Cuba tabata laga nos bisa Cuba a bai kontra di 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 hopi kos ku ku Merka tabata imponé. Ora bo bai den historia bo ta mira Cuba a bira un pais komunista etsetera i Merka pa straf Cuba e tempu ei a bini ku sanshonnan kontra Cuba ku no Cuba no por a importá nada mas di Merka, Cubanonan tambe a bira difícil pa nan drenta Merka etc. Anto e sanshonnan ei hopi bia nos ta tende di nan, nan ta sosodé hopi sí, pero ta ora e kos ta grandi, e kos nos bisa ta haña un kobertura internashonal, hopi hende ta papia di dje, bo ta tende di leinan di sanshon. Ultimamente bo ta tin tambe E asuntu di sanshonnan ku Merka i Union Oropeo kier a tuma kontra di òf a tuma kontra di laga mi buska un ratu pasobra awor mi ta tin e para mi dilanti òf laga mi kue un otro si e sanshonnan ku Merka a tuma kontra di Rusia. Anto Nashonnan Uní tambe a a sigui Merka aki pasobra Merka kier a tòg Rusia a bai mete den asuntunan di polítika, gobernashon di Ukraina i mesora a bini ku sanshonnan kontra di Rusia pa laga Ukraina tene su referèndum etsetera etsetera. Tambe mi ta kòrda bon kla ta tin tambe un tempu ku paisnan a tuma tambe sanshon kontra di Nort Korea pasobra Nort Korea tabata desaroyando armanan nuklear kontra di un prohibushon internashonal. Akinan tambe bo ta tin ku hopi pais a tuma. Sanshonnan. Awor, kiko nos tin di aber ku sanshon? Shonnan, nos ta kai bou di Hulanda. Nos ta un reino hulandes. Anto, Hulanda ta den Union Oropeo. Ora Union Oropeo tambe join kualke sanshon ku tin kontra di un pais, no nesesariamente ta nifiká ku nos komo Kòrsou tambe mester tuma e sanshonnan ei, ke men di tuma e medida kontra e pais ei. Awor ki ta pasa? Djaweps awor nan ke introdusí un kambio den loke nos ta bisa e areglo ku nos tin ku Hulanda pa ku tumamentu di sanshon. Ora bon, Hulanda ta den un grupo grandi, e ta kai bou di Union Oropeo, ke men Hulanda outomátikamente si Union Oropeo disidí ku nan tambe ta vòlg un sanshon, por ehèmpel Merka bisa ban tuma sanshon, awor aki tin hopi papiá ku Merka ke tuma sanshonnan kontra Venezuela, kontra di e gobièrnu di Maduro. Awor si Union Oropeo bisa ku e ta join e sanshon aki i tambe lo tuma medidanan kontra di Venezuela, entre otro ta bisa ku nan lo vries tur sèn di venezolanonan ku tin den tur otro bankonan, por ehèmpel ta bira difísil pa venezolanonan por drenta Merka, un ta hasi negoshi den niun sentido di palabra mas ku Venezuela etcetera etcetera pa pone un preshon pa baha e gobièrnu. Nos komo Kòrsou ainda no ta parti di e sanshon aki apesar por ta ku Hulanda si komo pais den Union Oropeo vòlg Merka den e sanshonnan kontra Venezuela. Pero ki ta pasa? Djaweps awor un dje puntonan di agenda ku lo keda tratá ta ku ta bai trese un kambio, un kambio ku e gabinete Asjes aki e laga parse ku ta un kambio masha chikitu den e lei di sanshon den e relashon di Hulanda i Kòrsou. Nan ta bai kambia un palabra so bo por bisa ku pa nos tin un nifikashon hopi hopi grandi. Laga nos duna bo un ehèmpel. Nan ke bisa ku Kòrsou, den ta para awor aki, por, si e ke, den e lei manera e ta awor aki, den e areglo di estado ku nos tin, por sigui un sanshon ku Hulanda ta sigui. Nan ta bai pone palabra moet, ta nifiká ku Kòrsou mester sigui un sanshon ku Hulanda den su grupo di Union Oropeo ta sigui. Amen. Un palabra di kan ta bai bira moet. Ke men nos mester. Awor nos ta pará kaba na un krusada kaminda nos a mira kada bes señor Asdrubal Chavez no ta bini Kòrsou pa bin sigui negoshá e relashon di refineria ku nos tin te ku aña 2019 ku PDVSA. Kada bes e ta bin, e ta bin, kada bes tin kosnan ku ta pone e aktual gabinete Asjes ku ta pone ku señor Asdrubal Chavez no ta bini, ta kouteloso pa bin, ta kouteloso pa firma. Awor aki, imaginá bo, shonnan, bosnan ku ta skucha nos, ku ta sigui nos, imaginá bo ku Merka tuma sanshonnan kontra Venezuela, ku no ta hasi negoshi mas, ta bira difísil pa venezolanonan bai bin. Bo sa kaba kon e situashon di Venezuela ta awor aki p'e venezolanonan na Venezuela mes, ku tur e problemanan ku nan tin awor aki polítikamente pa ku e gobièrnu di Maduro. Awor, si djaweps awor den reunion públiko nos aprobá E kambio di e palabra kan, anto e bira moet. Anto Merka tuma sanshon. Anto Union Oropeo sigui e sanshon aki di Merka. Anto Hulanda ku ta parti di Union Oropeo naturalmente tin ku sigui pasobra Hulanda moet, pasobra e ta den Union Oropeo. E ta sigui e sanshon aki den e grupo di Union Oropeo. Anto nos djaweps awor nos tambe tin ku moet, nos moet, nos mester sigui loke Hulanda ta sigui pa loke ta leinan di sanshon, ta nifiká ku nos tambe ta bai kai den un di e paisnan ku ta tuma medida kontra Venezuela. Lo bai tuma sanshonnan kontra di Venezuela. Anto ora nos por lubidá, forget about it, manera nan ta bisa, lubidá ku tin un apertura pa ku PDVSA aki na Kòrsou, sigur pa nos negoshá tarifanan mas benefisioso pa loke ta nos krudo ku nos ta haña di Venezuela. Anto despues di 2019 tambe nos tin sigur ku e relashon ta kaba. Ken ta kaba mas promé? Ora ku nos disidí ku nos ta djaweps awor den Parlamento di Kòrsou, nos ta kambia e kan, anto nos ta hasié un mut, anto tur loke Hulanda ta sigui pa loke ta leinan di sanshon, outomátikamente, ke men nos ta pèrdè nos outoridat, nos derechi di bisa Hulanda si bo ke abo bai tras di e lei di sanshon ei, nos komo pais ta mantené nos mes afó. Ta tin ta tin leinan di sanshon ku nos a tuma e desishon ku nos ta sigui. Pasobra nos a haña ku ta bale la pena, mirando e situashon, kiko e situashon tabata ta, nos a sigui Hulanda, pero esei tabata riba nos propio inisiativa komo pais. Awor aki, ku loke nos ta bay kambia den e e e e e laga nos bisa e relashon pa loke ta lei di sanshon entre Kòrsou i Hulanda i nos kambia e kan bira e mut shonan nos ta morto. Pasobra tur loke Hulanda den Union Oropeo sigui ku no ta benefisioso pa nos pais nos tambe ta sigui. Anto lei di sanshon hopi bia abo komo pais chikitu ta bai haña e gòlpi mas grandi ora bo sigui nan, pasobra paisnan grandi manera Merka ora e stòp hasi negoshi ku Venezuela, e stòp di hinka plaka den kiko ta kualke negoshi ku tin na Venezuela, e ta un pais grandi e por wanta e sla ei. Awor nos, nos tin un relashon di un refineria ku Venezuela, anto nos ta bai sigui, nos ta bai sigui Hulanda den un lei di sanshon kaminda nos ta bai kambia e palabra kan, ku ta si nos ke nos la sigui Hulanda, pero awor nos ta bai kambi'é bira ku ta moet, kibè nos mester sigui Hulanda den su grupo di Union Oropeo ora e tambe tuma sanshon. Nos di Movemento Futuro Kòrsou sigur ta bai papia den e reunion aki, nos ta bai hasi uso di e derechi pa protestá kontra di e kambio aki di kan pa mut. M'a m'a splik'é hopi simpel awor aki, pero bo imaginá bo ku ta un tiki mas komplekso loke ta bai sosodé, pero nos no ta bai sinta i manera nan ta bisa laga e lei aki pasa komo un hamerstuk. Ta gewoon puntra tur hende ta di akuerdo, dal Martin sigui bai, anto nos a aprob'é. No. Nos di Movemento Futuro Kòrsou sigur lo hiba palabra i sigur lo trese nos opheshonnan kontra di e kambio aki entre e relashon di Hulanda ku nos pa loke ta lei di sanshon i ban wak ken mas ta sigui nos. Pasobra lugá i nos para pa nos outonomia dia pa dia nos ta entregando nos outonomia na man di Hulanda. Kosnan chikitu ku nos ta disfrutando di dje awor aki nos ta yega Hulanda ate aki nos ta bai manera karné bo tras bo bisa si nos tin ku bisa si bo bisa no nos ta bisa no esei ta bai sosodé si mas parlamentarionan djaweps awor no ta konsiente ki devastador e kambio aki lo ta den e lei entre Kòrsou i Hulanda si nos mester sigui tur sanshon ku Hulanda sigui den su grupo di Union Oropeo. Ojalá ora nos hiba nos disertashon i señor Américo to di kolega parlamentario ya saka un komunikado riba esaki. Pa kuminsá splika pueblo, pasobra si nos ta hasi splika pueblo atrabes di nos komunikadonan kiko ta e kosnan ku ta sosodé den e gabinete aktual. Un gobièrnu ku asignatura Pueblo Soberano, ku tabata pará pa independensia, e nòmber mes ta bisa bo, soberano, awe poko poko ta bira karné bobo. Pasobra un karné ku su kabes abou ta sigui esun ku ta kana su dilanti sin wak den banda ku tin kosnan ku e mes por hasi riba su mes. Shonnan, laga nos spera ku nos sinku ku lo vota kontra di e kambio aki haña sosten di por lo ménos seis kolega parlamentario mas pa nos para e kambio aki. Ojalá esei te ta sosodé pasobra keremi manera Merka tuma sanshon i nos ta den e grupo ku Union Oropeo ei tambe sigui Merka, shonan keremi e situashon entre Kòrsou i Venezuela lo daña pa Merka kisas ta un korreltje zout pa nan ta bisa no ta import'é Puente un relashon mas ku Venezuela, kisas e paisnan den Union Oropeo tampoko no importá nan, pero e sla mas grandi ta pa e paisnan chikitu i nos sigur ta un di nan. Nos ta bai pa un break mas, ora nos ta bek nos ke papia di un komunikado ku nos a saka i kiko nos ta spera di nos Minister di Enseñansa djabièrnè awor den Parlamento. I oyente, esnan ku ta sigui nos tambe. Nos a yega na e parti final. Nos a papia of nos a saka un komunikado ayera ku ta bisa lo siguiente, mientras ku enseñansa ta sklama pa solushon di hopi problema, tin silensio na paleis. Awor tin hende a komprondé mesora ta kiko nos ke men ku tin silensio na paleis, esnan ku no a komprondé nos tin silensio na fòrti. Shonnan M'a hera kai fen mi stul ora ku m'a tende ku a disidí, ku minister a disidí ku entrega di buki pa loke ta e proyekto Enseñansa Gratis ta keda SSC. M'a hera di kai fen mi stul. Bo sa dikon? Dia ku señora Irene Deken di nos tin masha apresio p'e ku forma ku e por handle ku otro hende, nada di arogansia, hopi humilde. Dia el a bira minister, den tur promé entrevista ku el a papia, el a duna, el a bisa ku un dje kosnan ku sigur l'e sòru pa kana bon E asuntu di buki. Pasobra e kos ei a bai kompletamente robes, el a rekonosé i el a bisa komo ku e tabata direktora di FMS, Fundashon Material pa Skol, i ku e eksperensia ku nan ta tin ku partimente di buki pa enseñansa di fundeshi, Komo FMS, nan tabata parti buki tempu ku a introdusí enseñansa di fundeshi tur aña di nobo tabata bai entregá na tur skol e mainta ku skol habri ei tur buki nan tabata tin un plataforma kon pa haña den otro i e tabata kana organisá bon. El a bisa ku e ta saka partimenti buki for di man di SSC e ta mand'el e FMS paso e tambe ta kere ku e tarea prinsipal di SSC, Stichting Studiefinanciering, ta atendé ku asuntu di finansiamentu di estudio. Wèl, e kos aki tabata konsistentemente un punto di atenshon di señora Minister. Aparentemente, Den un reunion interno den SSC a tuma e desishon ku minister sinta einan ku SSC mes ta keda ku un tarea ku unu nan a skor, ma den terminologia di skol nos ta bisa un dikke onvoldoende pa ku e tarea ku nan a haña. E aña eskolar ku nos ta den aki. Dos, ku nunka nan no a finalisá e tarea. Tres, a manda skolnan, muchanan, mayornan hasi kosnan kontra lei, kontra regla, manda nan bai kopia buki. Ke men di SC no? Na mi splika bo, oyente, esnan ku ta mira nos tambe. Ora ku un mucha haña ménos ku dri, anto e mester bai riba rapòrt, bo no por skibi e punto ei riba rapòrt. Bo tin ku skibi un vir, anto bo ta pone un kruisje, anto bo ta licht e tu, bo ta splika e mayor ku bo a skibi vir pasobra riba rapòrt un por skibi dri, twee ni een. No por. Si ta un regla ku tin den enseñansa. Awel nan mi splika bo ku ta tin ku traha un rapòrt pa SC kon nan a hasi e tarea di entrega di buki, lo bo ta tin ku skibi vir ku hopi kruisje, sterretjes, nos ta bisa sterretjes, vir ku hopi sterretjes pa bo splika kon malu e tarea. Anto nos no ta kulpa SC pasobra manera e kos mes, manera minister mes a atmití ora el a asumui asumí e puesto di minister di enseñansa, siensia, kultura i deporte, el a bisa ku esei no ta SC su trabou. Esei no ta SC, enton ta p'esei ta komprendibel ku nan a skor un vier ku sterretjes pa e trabou ei, un dikke onvoldoende. Anto tristu ta ku ora ku nos a mira ki kos ta bai pega, nos komo miembro di parlamento a bisa ku buki nobonan lo no yega, nan a bisa si e bukinan lo yega Augustus, di augustus a bira september, despues nos a tende, nos ta cancela e pedido di buki pasobra ya muchanan a copia buki etc. Etc. Caminda nos tin un multa, un boet ta cologa riba nos cabes, nos a haya waarschuwing caba di e productornan di buki for di Hulanda cu si nan gara nos ta copia nan bukinan, nan ta duna nos un multa, un boet. Awor, E koki no tin asina tantu kos pa mi papia di dje, ta nervia mi asina tantu. Bo ta papia di nation building. Bo ke pa e hende ta un hende ku ta respetá su mes, respetá hendenan rònt di dje, respetá su komunidat. Parti di nation building, ban traha riba e hende, e formashon di e hende. Anto Abo ta manda e hóben kaminda abo tin ku duna un ehèmpel, bai kopia buki. Paso kere mi e aña eskolar aki N ta mira dor di sino mi ta mi sa ku ainda ta rekolektando listanan di schoolbestuurnan ku nan tin ku kolektá for di nan skolnan pa hasi bestelling di buki. Hamas i nunka e bukinan no ta yega ocho nuebe di ougùstùs ora skol kuminsá. Nan ta lat atrobe. Esei ta unu. Dos. A papia ku e problema ain pasá tabata úniko kos tabata e barcode. No ta ta e barcode so tabata e problema. Ta p'esei a tarda pa entregá buki. No ta tin sufisiente buki tampoko. No ta e barcode so tabata e cos cu a stroba cu scolnan mester pasobra mester a bin cu tur e bukinan paden pa pone un barcode riba tur buki pa despues pa saca nan. No ta esey ta e problema. No ta tin e bukinan apropia tampoco. Paso calculator no ta tin mester di niun barcode. No a bestel calculator. Ke a para dje buki nobonan cu a cancela? No a bestel nan nunca. Ke men kada bes a saka mentira riba mentira, mentira pa tapa e fayo aki. Anto bo ta kere bo ta bolbe hinka henter e kos di buki aki den man di esnan ku no por a kumpli ku e tarea. Mi ta bolbe bisa, mi no ta kulpa SSC pasobra nan no ta esnan yamá pa hasi e tarea ei. Bo ta kere atrobe, bo no a bestel bukinan atrobe, bo ta bezig ta kolektando. Anto bin hasi manera komo si fuera ku ta barcode so tabata falta aña pasá pa tur skol haña buki. Ta p'esei mes a tarda un poko pa skolnan haña buki. No ta tin buki. Te ainda muchanan ta traha riba kopianan. Ta siña for di kopia. Ta tin skolnan te ainda ora nan kabeña un tal lès, mi ta tuma un ehèmpel awor aki, ora ku nan kabeña lès di ingles, Nan tin ku bai entregá nan buki serka nan maestro di ingles paso e siguiente klas ku bin mester usa e buki nei. Ke men, muchanan no tabata haña tarea pa bai kas kuné tampoko pa traha for di buki. Paso por a bai kas ku nan buki paso e mesun buki ei tres kuater klas tabata usa e mesun buki dor ku no tabata tin buki. No ta barcode so ta e tabata e problema. E kosnan aki ta na bo hopi nervio. Hopi nervio di mira ke kos ta bai sosodé òf ta bai pasa mesun kos kuné atrobe. Amen. Unu, Ainda no a kabi kolektá tur lista for di schoolbestuurnan pa loke ta bestelling nobo. Nos a yega mei aki kaba, anto kere mi bo no ta bai e buki nei pa ocho òf nuebe di ougùstus ora skol habri. Dos, Ora bo papia di calculator, un ta tin mester di niun barcode pa pega riba niun calculator, pasobra si bo tin calculator nobo ta registrá, bo ta registrá nan saka nan afó. Tres, Awor e kos ta sinta. Pa e aña eskolar aki no tin un un laga nos bisa no tin un patronchi kon ta bai hal òf buki. Pa otro aña ke laga schoolbestuurnan firma un protokòl kaminda nan ta bai keda responsabel pa hal òf buki. Kiko ta bai sosodé aña aki? Ken ta entregá su buki si e ke òf no? Nos no sa ki ta bai sosodé. Djabièrnè wor den parlamento nos ta hasi e pregunta aki. Kua ta e plataforma, e patronchi pa hal òf buki? Pa rekolektá e bukinan ku a parti e aña eskolar aki. Pasobra muchanan a bai ku buki, ku barkode òf no barkode, no sa ken ta responsabel ainda pa tuma e bukinan aki bèk. Ta kosnan ku ta pone bo rabia pasobra papia ku nan di henter un aña. Nos ora ta yegando, pero mi ke trata un kos mas. Ba tende minister sali bisa algu dia ku no ta tin busnan no ker a kore pa buska muchanan pa hiba nan skol. Silensio na paleis. Ta SOAW tin ku paga p'e busnan. Pero unda bo interes ta komo minister? Pasobra ta SOAW ta paga p'e busnan, pero ta bo muchanan, ta bo e bo ministerio. Muchanan a keda sin bai skol pa traha ei fotuts. Unda e bos di minister tabata ta den e problema di transporte pa skol? Ketu, silensio na paleis. Ta bisa nos a bisa, mientras tin problema, tin silensio na paleis. Anto e ultimo punto ku mi ke trata, promé ku nos despedí, uniform di skol. Oyente, bo ta kòrda algun luna pasá ta tin un fanfare ku gobièrnu ta kita tur hende di hasi negoshi, nan ta bini ku un patch, patch pa pega riba paña, patch. Anto bo mes ta kumpra bo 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 polo shirt, bo mes ta kumpra bo t-shirt, anto bo ta pega e patch. Anto gobièrnu ta asigná dos kompania kompinchi, dos kompania laga nos bisa asina, pa pega patch riba tur mucha su pa pa produci e patchnan aki. Ta bole bisa bo dos compania compinchi entre ami cu esey ta, pero dos compania lo haña tramento. A bini pro y contra y ami tabata contra pasobra bo tin companianan cu si ta responsabel, cu si ta manda busca uniform di scol no pa un aña escolar so pero pa dos tres nan ta nan ta abastece nan mes di uniform pa bay mey aña escolar bo por yega cumpra. Nos ta kontra dje esnan ku ta un bia paña so e negoshi aki ta konta ku ta gana masha hopi sèn. Esei nos a bisa gobièrnu ba regulá, pone preis máksimo pa loke ta unifòrm di skol, pone preis mínimo pa bo bai kompetensia. Anto esnan ku ta hasi negoshi mester mustra ku nan tin henter aña den e negoshi aki, no dos bia pa aña so nan tin na kabamentu ku na komienso di un aña eskolar. No, nan mester, nan mester drei ku un mayor por yega kumpra, pero mester bin un prijs tòg. Fundashon pa Konsumidó, nos a bisa nan un bia den sala di parlamento, nan mester kai den asuntu di uniform di skol aki. Ta gobièrnu tin e toolsnan tòg? Ta gobièrnu ta supsidiá e e e instansianan aki tòg? Anto gobièrnu a keda ketu. Tur skol a saka kaba papelnan pa bestèl uniform di skol pa aña eskolar nobo 2000. 14, 2015, Silensio na paleis. Bo tin paga e mesun preis karu, pasobra no a bin un preis máksimo, no a bin un kòntròl riba ken ta hasi negoshi ke òf laga. Men abo ta víktima di un kos ku nas ku fanfara ku ta bin pèch, pèch pa tur mucha, dos kompania ta bin haña asignashon pa traha pèch. Ketu, ketu, ami mes a yena papel di mi yu kaba pa unifòrm di skol pa aña entrante. Danki Dios ami si ta na un ku ta responsabel ku henter aña mi por bai bay kumpra uniform. No esnan ku un bia pa aña so ta lanta manera paddestoel, ora nan ta bende kuminda nan ta schuif nan wey kumindanan. pone kar di uniform bende, otro ta bende muebles, meimei ta schuif e mueblesnan ta saka uniform bende, anto despues ku skol kuminsá e uniform ta bira restaurant, e ta bira muebleria, e ta bira anyway e kos ke ta ta promé ku el a hasi ganashi riba uniform di skol. Shenan, nos ora yega, dies pasá dies, m'a bula ora mes. Nos a pensa ku awe nos lo papia ménos, pero nos a papia mas. Paso un mihó Kòrsou ta posibel ora abo ta informá i ta p'esei nos ta para pa reforma. Kòrda ku mañan mèrdia e programa aki ta riba YouTube. E men di si bo ke mira e ripitishon òf bo ke pa otronan tambe sa kiko nos a papia awe, bai riba www punto youtube punto com anto bo ta tek Gerrit Schotte pegá na otro i bo por mira ripitishon di e programa aki. Djasabra awor nos ta topa ora nos ta selebrá aki na nos sede den Lindberghweg kuater aña di Movemento Futuro Kòrsou. Huntu ku bo nos ta bai reformá e pais aki paso un mihó Kòrsou ta posibel. Danki di a skucha. Ami ta Gerrit Schotten. Laga nos tur ta di akuerdo ku un kos, nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi di nuebor pa diesor, tur djaweps di ochor pa nuebor i tur djasabra di ochor pa nuebor di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel. Reforma pa mihó Kòrsou.